Ndzi hlanganile ni ntombi dorobeni ra ka Malamulele yi ri karhi yi n'wayitela. Yi yimbelela risimu ra ku xonga swonghasi yi ku ni hanya kan'we a ndza ha vuyi. Ndzi yi vutisa leswaku xana wena u ta hanya kan'we ke? Yi ku a hi mina, i nghoma ya nkulukumba Presidente Benny Mayengani a ku hi hanya kan'we a ha vuyi. Ndzi n'wi hlamurile leswaku ndzi ta hanya kambirhi, kambe endzhaku ka loko ndzi tinyikile xikadyana xitsongo ku nge se fika 10 wa timinetse ndzi yingisela ndzo twa ku hi hanya kan'we a ha vuyi. Timali ta n'wina leti mi nga ti vekisa hi ta dya na mintswalo wa tona. Ndzi tsumbule leswaku nghoma liya i xitsundzuxo eka vavanuna ni vavasati lava rhandzaka vugangu. Nghoma liya yi endle leswaku mina tanihi muntshwa ndzi ti tekela enhlokweni, ndzi kota ku tihlayisa. Ni ri kulukumba Benny Mayengani, President himself, hi hanya kan'we a ha vuyi. Ndzi te ndza ha tshamile eka lembe leri hi sukaka ka rona hi December no twa ku vutomi i buku. Loko ndzi vutisa eka makhelwane swa ku xana vutomi lebyi i buku ke, va ngetela hi marito va ku a hi buku ntsena i ya ntsako na mangava. Ndzi te ndza ha tshamile ndzo twa ku ngwiri ndzi vutisa eka munghana, he munghana xana ngwiri ndzi nge se heta ndza ku vulavula a ku ho a ndzi pfala nomo. A ku a hi ngwiri i swingwirigwiri leswi. Ndzi te ndza ha tshamisa sweswo a ku he munghana loko u nga tivi swingwirigwiri swi komba leswaku na hembe a wu yi tivi. Ndzi n'wi hlamurile leswaku hembe ndza yi tiva hi leyi ndzi nga mbala. Twanani munghana u vuya ka mina hi ku kwata a ku hembe a ndzi vuli yona leyi wena u nga mbala, hembe ndzi vula leyi vuliwaka hi Benny Mayengani a ngomeni. Hi loko ndzi hlamula, loko ndzi n'wi angula ndzi ku xana hembe leyi a yi vulaka engomeni na leyi mina ndzi nga mbala ti hambene ke? A ku mavekelo ma tona swi hambene, marito ya hambene. Ndzi tshama ndzi ku a pfulela nghoma ya swingwirigwiri. Ndzi yi yingisela ndzi za ndzi yi heta. U mani wa ku mbala hembe ke? Sukela hembe u hanya vutomi bya vantshwa. Ni ri sukela hembe, President Benny Mayengani ha khensa.